Nā, ka kitea te reo Māori i ngā tohu huarahi a ngā kura puta noa i te motu, ā ngā wiki e tū mai nei, haere ake nei te wā. Kua panonitia ngā ture huarahi kia whai wāhi ai te reo Māori ki ēnei tohu. Anei rā a Regan Paranihi. Ko ēnei tohu reo Pākehā ka noho ki inamata. He rongopai tēnei ma Hohepa Campbell, te tūmuaki o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori. 35 ngā tau, ā, tātou e tatari ana, mātou e tatari ana kia kite atu i ēnei momo, ā, tohu reo rua, ā, e hiki nei i tō tātou reo rangatira. Kia whai mana ai tō tātou reo rangatira. He panonitanga i rangatira tuatahitia e Hāwea Vercoe i te wā i kōkiri ia i te kaupapa kia reo Māori ngā tohu pahi. Tōna kaha ki te akiaki i ōna hoa kia whai mana ai te tohu kura i runga i ngā pahi. Nā reira, ka nui te mihi ki a ia, otirā ki te hunga i akiaki ā, i te waka kōtahi, kia whai mana ai tō tātou reo rangatira. Koni atu i te 2000 ngā kura rapa noa te motu, ā, hei tā He Waka Kotahi, he āheinga nui tēnei kia mārakerake te kite i te reo Māori mā runga i ēnei tohu. Kia whakapakari ai te reo Māori ki ngā wāhi katoa, engari ka tīmata mātou ki ngā kura, ki ngā kura. Nā rātou ngā tamariki mokopuna kia ū, ka whakapākiri te reo Māori mō ake tonu atu. I mahi ngātahi a He Waka Kotahi ki a Te Mātāwai kia manahua mai tēnei kaupapa. Ko Te Mātāwai te mātanga reo, te mātanga reo, ko rātou te, ngā tohunga o te reo Māori. Heoi hei tā Campbell, me rahi ake ngā mahi kia noho tangata whenua te reo Māori. He aha te take me panoni i tētahi ture kia kite atu ai i tēnei momo tohu reo rua? Kei te mataku tonu ētahi ki te reo Māori. Me ū ki te puawai te reo Māori, konā te whakaaro nui. Ka whakarewa te tohu hou tuatahi ki Ahuriri hei te tuarua o Mei. Regan Paranihi, Te Karere.